bwysig i Lynebwy ar barc Eugene Cross, curo cross keys ac mi fyddai tîm Nigel Davies yn cystadlu gyda'r goreuon am weddill y tymor. Colli a byddai'n rhaid gobeithio na fyddai Caerdydd yn curo bedwas ar barc yr arfau. Ond sgrym Glynebwy yn grif eto, a sgrym cross keys yn gorfod i ildio'r tro yna. Kick hawdd, 3 pwynt hawdd i Josh Lewis ac i Glynebwy. Sgrym yn solet. Nid y bas ore, ond nath i ddim ymlaen. Thomas yn cael ei daclo yn galed. Reit ar hanner ffordd. Cornoc cicio'r bel na drwodd, ond oedd y bel wedi cael ei dal ar y tir cyn hynny. Penderfyniad braidd yn ddadleol eto. A'i dyma'r gic sgwn i sydd am wneud yn saff fod Glynebwy yn cyrraedd yr wyth ucha am weddill y tymor yn ail ran y gystadleuaeth yma. Mae'r cefnogwyr yn dweud chi bod hwnna'n go agos ati, mae hwnna! Mae wedi aros yn hir yn dyn ni am ail sgôr y gêm yma, ond arwydd o cad y gic yna yw nawr bod rhaid i cross keys gael trosgais i ennill y gêm. 18 off the legs! Bale yn cael ei chysgodi gan Kynes, mas â hi i Josh Lewis drwy'r bol. O dyma'r cais sy'n sicrhau bod Glynebwy yn dal yn y ras a'i gobeithion o ddal gafel ar ei coron fel pen campwyr ar uwch adran yn parhau am weddill y tymor. Maen nhw'n ddiogel bellach ymhlith yr wyth ucha. Diolch i weledigeth y maswr Josh Lewis sydd wedi cael ei holl pwyntiau. Oedd o hyd yn mynd i fod yn gêm galed a na beth oedd e. Oedd y boys wedi wario dda, yn y defender yn arbennig o dda. Ond mae lot i ni wneud, ond gallwn ni wneud enner yn y top 8 a gallwn ni mynd ymlaen. Byddai buddigoliaeth i Gaerdydd ar barc yr arfau felly ddim yn ddigon i'w cadw yn yr wyth uchaf. 4-7 ar y blaen yn gynnar a chais cynta'r gêm i Adam Williams. I'r sgôr fod yn agos ar yr egwyl, llwyddodd Robson Blake yr wythwr i agor mantais gyfforddus i'r ymwelwyr yn yr ail hanner, gan hawlio'r pwynt bonws. A 4 munud o gêm yn weddill daeth trydydd cais o 3 i'r cawro Americanwr Cam Dolan, ond fawr o gysur i'r tîm cartref. Bron i 2,000 o dorf ym Mharc Eirias gyda'r dyfarnwr rhyngwladol Nigel Owens wrth y lliw. A'r cais yma i'r blaen asgellwr Andrew Williams yn dod â'r tîm cartre yn gyfartal. Stori wahanol wedi'r egwyl ac RGC yn agor bwlch gyfforddus a'r pwynt bonws yn saff wedi cais gan y canolwr Tom Hughes. A'r 6ed cais yn gais olaf i'r gogleddwyr, Danny Cross yn selio'r fuddigoliaeth a sicrhau'r 4ydd safle yn y Gynghrair. Brwydr rhwng y ddau dîm ar frig y tabl oedd gêm cynta'r flwyddyn ar faes Talbot Athletic. A'r blaen asgellwr Joe Tomlin Reeves yn rhoi Aberafan ar y blaen am y tro cyntaf yn y gêm. Cyfle i daro nôl cyn yr egwyl, Philip Rees yn torri drwy'r amddiffyn yng nghanol y cae, Rhys Downs yno ac yn rhy gyflym i wrthwynebwyr a'r mewnwr yn croesi i roi merthyr ar y blaen. Ond yn dilyn gêm ffyrnig a'r sgôr yn dyn, y tîm cartref yn cipio'r fuddigoliaeth yn ac yn draw wedi gwaith caled y blynwyr. Ben Jones yn hawlio'r cais i gloi hanner tymor cyntaf anhygoel i'r dewiniaid. I gadarnhau felly, Glynebwy yn cipio'r safle ola yn yr wyth ucha, Caerdydd yn methu o drwch blewyn ac Aberafan ar frig y Gynghrair.